Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno, Obing, agulimag kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti hardin ni Digna. Agdinamag iti baryong malamig. Tinakapimpintas a hardin ni Digna, Obing. Tinabakutan a balasang nga agmaymaysa nga agnanaed iti kalapaw. No kasano kabasit ti kalapaw na, isumet ti kinalawa ti garden, amulmulaan na iti naduma-duma a klase ti sapsabong. Ado ti umapapal iti napintas a buya ti hardin ni Digna. Iti maysa nga aldaw kat. Masuronak! Apay manan, bigbigat na kami suot ka. Kitama, Nagado dagiti tattao amang buybuya iti hardin day taadig na. Apay masikuran ka. Magnadangaro dito igid ti balay. Masikuranak tado taglabas ditoy. Nagtatagarida. Kung tama dagidag labas, bugkawam no isaw. Ni, kitaman, Agdaman lumabasan. Aguray ka man. Hoy! Da kayo! Di kayo mabalin a lumabas dito'y paraangan may! Lumabas at laang baraw. Tamapan ko buyaan day harden ni Digna. Magna kayo iti sabali! Saan na dita paraangan? Adda pa'y kaday sa bali a pagnaan. Ay makamu kayo! Basta di kayo mabalin a magna dita! Talaga ang makaay-ayo abuyaan ti harden ni Digna. Ay, makapabangar alang aban tinabanglaw nga ayamo dagiti sabaw. Naimbag abigat yo. Ha, Digna? Nadlaw ko ngamin nga agkarasubli kayo dito'y hardin ko. Pudno dayta. Binigatak nga umay dito'y amang buybuya iti hardin mo. Amok asaan kayo pa'y anangan. Iso nga umunag kayo, tapnumangan kayo. Ha, pakananap? Kaya't ko atulungan dagiti nataengan ken nakapsot akas kada kayo. Iso nga umunag kayo. Nagkapuam. Di tabalay ni Digna. Inted na dagito'y amakan kanyak. Inikan na ka iti makan. Wan, kaya't nakanaw at tulungan dagiti awanan akas kadata isu amapan kamatan. Nagsaya atan ni Digna, nukas ta. Kunagtumat kang ka, saan abasta-basta ni Digna? Adda ilamlambag na akarkar na iti kinatao na. Anya? Tinulungan ni Digna day jay alakay? Isumot kag warwaras adamag dito'y lugar tayo. Ha? Agin lalaing mananday jay ababaing? Kasla kano pala, syute unag ti kalapaw na. Nagado kano amakan. Anya? Ado ti mangibagbaga. Nga adda kano arami den dayjay Digna akarkar na. Mamati ka may. Amangan no pudnungay. Anya kumakarkar na day tangay. Ne. Rigo. Ah. Adda man ng lumabas dita paraangan. Ingka man kitaan. Ay, asino man katadaytan? Ay, makangag kanyak dayta. Oy, sika bakit? Apay, baraw. Apay, di mo mabasa dayta nakasurat dita, ha? Ay, tsak makita. Tanakapsot dagiti mata. Maiparitan, ti lumabas dito'y paraangan, may. Mapanakla di tabalay ni Digna. Uray pay. Awan mo't sa bali apagnaan. Makamu kayo na. Basta di kayo lumablabas dito'y paraangan, may. Nung takon adag iti tattao nga aglabas dita paraangan. Iso nga wanti makapan iti hardin ni Digna.
Ay, nasaya at lakay. Awanan ti rason tapno agunget ka abinigat. Bakit? Ang sigurado ka kadi nga awanan ti makapandit hardin ni Digna. Awan nga ruden. Ni, anya day jay? Kitaan man lakay. Ne. Maduma dagiti tattawa mang buybuya iti hardin ni Digna. Kitaan ka day. Nagnaandangay. Ay, awan na talaga ti bilib ko kan karego. Nalaing kala sumao. Talaga mat abinawalak dagiti tattawa magna iti parangan. Ay. Lastog day ta Digna. Ah, Masuro na ka talagan. anya ti planong nga aramidan bakit? Ay, basta, agplano ak. Di ka makibibiyang iti daytoy. Ah, Siyak lang ti mga ramid iti daytoy a planok. Tapno saan a pumalpak. Nawatam, regaw. Ay, oo na yan. Nagsaya at talaga ti panagpuspusong Digna, balasang ko. Nagadudag ito'y impasangom kanya kamakan. Kaya't kung amin nga awan ti mabisinan dito'y lugar tayo. Isumit lagayam nga ado ti umay dito'y kalapaw mo. Tama nagtulong kagayam. May saday ta kadagiti misyon ko, Nana. Misyon? Misyon ko at tulungan dagiti marigrigat. Nagasat kami unay. Tanaadaan kami iti kaaruba akaskan ka. Balasang ka. Kat kayat ko nga awisin nyo mat dagiti dadumapay nga agkasapulan. Iyagyo dito'y, taitad ko ti anyaman akasapulan da. Ado, dagiti padak ababakat kan lalakay nga agkasapulan. Bayam, taawisak tu ida, taumay kami ditaw. Rego, kasano anaandaan iti pagnaan dagiti tattao di takalapaw ni Digna? Diyan mo. Di mo salad-sudan day ta kanya. Ay, asino ay tinangaramid iti dayja adalan? Igid mo ti bantay day ta. Kung nagdadakkel dagiti bato. Sana basta-basta makaarami ti asino man iti dalan dita. Kan awam mo na po uta ka bulldozer nga imay. Talaga nga dakar na mapaspasamak ah. Ay, agdal na ka man. Karkar namanan nga. Sasawam mo. Tiyak man amaw, no apay atunggal mapanak ijay hardin ni Digna. Kasla pumigsaak. Kastamit gayam ti marikrik nam. Wan, kasla awan sakit ka. Kasta akmat. Isaw ang nasaya at mat. Taadan na aramid adalan. Nga agturong di tabalay ni Digna. Tapno uray inal daw tayo ang mapandita. May sapay data apakas daawak. No apay akla at nga daday tadalan di taigid ti bantay. Adaw at talaga dagiti karkar na ang mapaspasamak. Nukit kita itirwar. Kalkalapaula ang tibalay ni Digna. Ngamno mo nagka. Naglawa. Kan saan basta-basta ti makitam iti unag. Adaw at talaga dagiti karkar na di takalapaw. Kan harden ni Digna. Angam, nasaya at atao ni Digna. Tarigagay na at talaga titumulong kadagiti awanan. Wow! Pudno gayam ti kunada. Ang makapabangar itirik na abuyaan ti hardin ni Digna. Naimbag abigat mo, gayam. Ha? Saan ka nga agbutan? Siyak ni Digna. Dispensaram ti panagtaktakder ko dito iruwar ti hardin mo. Ay, makarikrik na ak ngamin iti nakaro aladingit iti biyag ko. Kat nubuy-buya ak daytoy hardin mo. Mabang-aran ti riknak. Kasta ka di. Di mo kumaiparit nga umayak dito'y hardin mo.
iti binigat. Para kada kayo daytoy nga hardin. Mabalin kayo lata nga umay ditoy. Agyaman aken ka. Pudno gayam di ibagbagada. Anasingpet ka. Naggapu ka dita hardin ni Digna? Won, Susan. Pinadas ko lang di ibagbagada. Ang makaagas di hardin na. Mamati ka mo't iti dayta. Saan ka amamati? Kalukwan dayta nga ibagbagada. Mamatpati ka. Ang Kukwartaan na kayo laang dayja babae. saan mo't adumaw dawat iti kwarta? Saan ita? Ngaminton agbayag. Kwartaan na kayon. Anya? Ay, apay, italaan ng ngag mo aya. Saan kayon amapmapan iti hardin na? Rigo, nagadulat tama ti mapmapan iti hardin ni Digna. Apay nga minakit kita, Maya. Masikuranak nga rod. Di mo nga minkit kitaan na. Ay, mapantaman. Anya? Kaya't ko apanagnakan no pudno ti ibagbagada akarkar na mapaspasama ki Jay. Umay kan, mapantan. Di nakiguyod Aguray ka mata. Nagbanglo ti ayam mo dagiti sabsabong Ay na. Ay, tala ka man, Mike. Ang utang ngamin Jakayat. Naimbag abigat yo, gagayem. Ni, sino ti gagayem mo? Da kayo. Kayat yo ka diti umunag dito'y hardin ko. Awan. Kayat may. Susan. Ay, tala ka man. Sige, umunag kayo. Anya da ito yung aramidan. Padasan tala ang mata. No talagang adakarkar na dita. Dagiti mulak asabong. Ay, mulam gayam dagita. Uy, Susan! Di mo dadailan dagiti mula. Ay, sus! Maperdi magayam dagiti mulam. Makita Rigo? Anya akarkar nati sasawam. Uy, gusto na! Adun ti pinirdim! Ay, di nang malabdan. Talaga masuro na. Aguri ka! Awan mo tinidig na dito abay ta. Ni, nagbutang siguro na. Dahil tate ipagbaga makarkar na. Oh? Napananan ay. Saan arumban a pinirdiyo dagiti mulak asabong? Ayan siya, agsasao. Awan mo ti makita ka. Gapo iti dayta nga inaramidyo. Madusa kayo. Agparang ka man, no? Sino ka? Sana kasta. Di na kami butbutngan. Manipod ita. Agbalin kayo at tumatayab. Amang likmot kadagiti sabong dito'y hardin. Sana makaangis ko. Sana kanya. Sino ka? Talaga? May saang na engkantada. Engkantada nga adamisyon na. Engkantada amang dusa kadagiti addaan dakas apanon. Akas kada kayo. Pare Rigo! Mari Susan! Pare! Apay nga tanga awan mang lukat iti ridaw da. Adda nga tanapanan dagiti agasawa. Sayang. Umay kukuma ide awisen amapan agpasyar di hardin ni Digna. Mapanak man laangan. Pagno kaday ti agwarwaras adamag, amapukpukaw dagiti agasawa, Arigo kan Susan. Kasta muti ko nada. Kala at dakanaw ang nagpukaw. Ada nakakita ka dakwada nga imunag ijay hardin ni Digna. Anya, Ditan tinaudi ang nakakitaan da kadakwada. ha? Anya nga ta tinapasamak kadakwada. Dayta tidakkel aburbur siya. Ay na. Nagadumanan dagiti tumatayab amang liklikmot kadagiti sabong. Kasapulan dagita at umatayab.
tapno umadu dagiti sabong. Pudno dayta, nana. Kan mainayon pa'y dagita amang papintas iti buya ti hardin. Ni, kita ang nana. Adda nagdiso ako libangbang dito'y abagak. Aywan. Ay, una yun. Anak ka ay ayo day ta tumatayang. Saan samot akayat ti kulibangbang ti tumayab? Kaslaad da kayat na nga iyarasa askan ka. Un nga agpayso. Makaayayo a talaga dito'y hardin ni Digna. Maysa nga engkantada ni Digna ubing. Kat dinusa na darego ken Susan. Gapo iti dakes a kapanunutan ken nakaro nga apalda a dakes. Pinagbalin na ida at tumatayab. Ngam idi agbayag, gapo ta makita ti engkantada. Akas taunay ti panagbabawi da, insubli na ida iti sigod. Nagbalinda manen at tao. Iso asipod di tan ubing, nasaya aten ti kababalin dagitoy nga agasawa. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nodo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.